Aṭas n tikkal i nettwajraḥ yerna nettsusum, dɣa ntettu lǧerḥ-nni. Meɛna yettaǧǧa-d ccama di tudert-nneɣ akked tikli-nneɣ. Aṭas i nɛeggu mi ara nettaɛraḍ ad nbeddel u ad nqerreb ɣer Ṛebbi, yerna ur nessewṣal ara. Dɣa nettɣili belli leɛtab-nneɣ iruḥ di lbaṭel. Ntettu d anwi-yaɣ nekni, d acu-t usiwel-nneɣ, abrid-nneɣ akked lbarakat i yellan d ayla-nneɣ. Nekni ntettu, meɛna Ṛebbi d ababat, ur itettu ara. Ur itettu ara leǧruḥ-nneɣ, yerna ixeddem kullec i wakken ad ɣ-isseḥlu u ad ikkes ula d ccwami-nsen. Ṛebbi d ababat, ur itettu ara leɛtab-nneɣ d weɛraḍ i nettaɛraḍ ad nexdem leḥwayeǧ. Ittarra ddehn-is ɣer wayagi akk yerna iḥrez-it ɣur-s, ɣas ulamma nekni nettu-t. Ṛebbi d ababat, ur itettu ara imeṭṭawen-nneɣ, imi sɛan mliḥ azal ar ɣur-s, yerna ixeddem kullec i wakken ad ten-yerr d lferḥ. Ṛebbi d ababat, ur itettu ara tiẓilla-nneɣ, yerna ad d-yas wass anda ara nẓer belli yerra ddehn-is ɣer mkul taẓallit i d-iffɣen seg wul. Ṛebbi ur itettu ara belli nekni d arraw-is, ɣas ulamma nekni nettu. Ɣas nḍaɛ iɛreq-aɣ ubrid, netta werǧin ad yettu lemɛahdat-is tiqdimin, yerna yesmektay-aɣ-tent-id. Ad ɣ-d-yettak afud alamma yerra-yaɣ-d ɣur-s.